Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Санкт-Петербург ихыркәшахеит 30 ҳәынҭқарра рҟынтәи 300-ҩык рҿынӡа аҿарацәа злахәыз зымҽхак ҭбааз жәларбжьаратәи амедиафорум. Имҩаԥысит аԥсшәахь иеиҭаго амультфильм «Иныҟәо ахан» аӡыргара. Лыԥсҭазаара далҵит аԥсуа бызшәа акафедра адоцент, Ҟарачы-Черқьестәыла ииз, Аԥсны зыԥсҭазаарахаз Наҭа Урысбеи-иԥҳа Лыҳ. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала агәабзиара ахьчара аҿиареи амедицинатә цхыраара ахаҭабзиара аиӷьтәреи рзы зҽаԥсазтәыз аҳақьым ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп агәабзиара ахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аԥсны аҿар арра маҵзура ашҟа рдәықәҵара аус иацҵоуп. Дара арра медицинатә комиссиа ианахыслак, арҵаратә центр аҟны мызкы инеиҳаны аԥышәарақәа ирыхрыжьуеит. Убри ашьҭахь арратә ҭоуба шьҭарҵоит аԥсадгьыл аҿаԥхьа руал ԥшьанагӡара ишазыхиоу азы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз амчыбжь анҵәамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ҿыц арра маҵзура инарԥхьаз аҿар ҭоуба руит рыԥсадгьыл аҿаԥхьа руал ԥшьанагӡара ишазыхиоу азы. Ари ахҭыс убасгьы рхы аладырхәт ауацәеи аҭынхацәеи. Александр Ҳаразиа асовет ар рҟны арра маҵзура ихигеит, уажәы арахь дааит, ар рымаҭәа зшәызҵаз имоҭа дидныҳәаларц азы. Ну, ажәытәуаа ҳазхшаз ус рҳәон. Арра ирымго, хаҵа ирымго, анцәа дҳаҭәоумшьан ҳәа, уи аҵак ду амазар акәхап. Иахьа абра смоҭа дахысуеит, иуалԥшьа наигӡоит, убри аҟынтә сааит, сымҩаҟәыԥшуеит. Хаҵа данио, агәылацәа ахысбжьы гәыларак анраҳалак, аҷкәын диит ҳәа, убригьы акы аҵанакуазар акәхап изхысуаз, ҳазхьчаша дгылт ҳәа. Арра дәықәҵара зықәраҵанакуа амедицинатә комиссиа ианахрыжьлак, згәабзиарақәа дам зегьы арҵаратә центр ашҟа иргоит. Уи аиҳабы аподполковник Анри Барцыц иазгәеиҭеит, мызкы инеиҳаны аҿар еиуеиԥшым аԥышәарақәа ишрыхрыжьуаз афицарцәа қәыԥшцәа рнапхгарала. Аҽазыҟаҵарақәа рахь иаҵанакуеит аҩра, аԥара, ианаамҭоу ашьҭалара, агылара, акрыфара, ацәҟьарақәа реихсра. Аруаа даараӡа рхы бзианы имҩаԥыргеит, идҳарбақәоз зегьы бзианы ишьҭыркааит, иааҵаз шааҵатәыз зегь рыла иманшәаланы имҩаԥысит, мызкы иалагӡаны идҳарҵаз даараӡа ирацәоуп, иҵегь ирҵараны иҟоугьы рацәоуп, аха уи азыҳәа мызкы иалагӡаны ирҵаз даараӡа ибзианы ирҵеит. Уаха ԥхьаҟа арра маҵзура ахыгара иазыхиоуп архәҭақәа рҿы. Иахиоуп, иахыԥхьаӡалоит еиуеиԥшым архәҭақәа рахь, иазыхиоуп зегь рыла. Аҭоуба аура амш ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп арратә ԥсҭазаара амҩа ианылаз реиԥш рҭаацәагьы. Аруаа ирҳәоит акрызҵазкуа ажәақәа. Сара, Ҟаитанов Мират Заур-иԥа, азакәдурала ҭоуба зуеит, сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟаррақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа еиҿшьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара еиҿкаауп ныҳәак аҳасабала, аҭаацәа ирызгәамҭаӡакәа изызҳаз рыхшара ирыдныҳәалоит, иҟарҵоит абжьгарақәа. Аруаа ракәзар еихыршоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа рышҟа, рмаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡара ацҵаразы. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Рашәарамза 5 рзы Санкт-Петербург иаатуеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Апрограммаҿы иҟоуп 150 атематикатә сессиа, 1000-ҩык инреиҳаны амҩаԥгаҩцәа злахәу. Афорум аусура рхы аладырхәраны иҟоуп Аԥсны назлоу 138 тәыла. 68 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа бызшәа акафедра адоцент Наҭа Урысбеи-иԥҳа Лыҳ. Лара аԥсуа-адыга бызшәа адырра аҭҵааҩцәа дыруаӡәкын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩратә еилазаареи афилологиатә факультет астудентцәеи гәалсра дула ирыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз Наҭа Урысбеи-иԥҳа лҭынхацәа. Ҟарачы-Черқьесктәыла ииз, Аԥсны зыԥсҭазаарахаз Наҭа Урысбеи-иԥҳа лгәалашәара иазкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ҳаидызкыло ҳбызшәоуп, ҳдоуҳатә культура аҵаҵӷәыс иаҵоугьы иароуп. Абызшәақәа еиҟараны издыруа аспециалистцәа ҳааӡароуп, аҿар ирыцхраатәуп, аҟыбаҩ злоу рацәаҩуп, лҳәалон афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, аԥсуа бызшәа акафедра адоцент Наҭа Урысбеи-иԥҳа Лыҳ. Лара лыԥсҭазаара зегьы абызшәақәа рыҭҵаара иазылкит. 1974 шықәса рзы лҵара хыркәшан, Ҟарачы-Черқьесктәылантәи Аԥсныҟа даауеит аԥсуа бызшәа аҭҵааразы. Дагьҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аԥсуа бызшәеи алитературеи, анемец бызшәеи рзанааҭ ала. Аусура далагоит аԥсуа бызшәа акафедраҿы лаборантс. Уи нахыс лыԥсҭазаара Аԥсны иадылҳәалеит, Кавказтәи абызшәақәа рыҭҵаара даҿын. Аҿар еибарбалатәуп, аиҭанеиаара иҵегь ирацәаны ирыбжьаҵатәуп. Насгьы аспециалистцәа еиҟараны издыруа, аԥсуа бызшәеи абаза бызшәеи здыруа, убырҭ ҳамамкәа, ҳалфавитгьы ҟалом, ҳаиҿцаарагьы ҟалом, ҳаибабарагьы ҟалом. Ус баша иаанырԥсышьаны ицеит ҳәа, уигьы бзиазар ҟалап, аха аспециалистцәа ҳамаӡам. Уажә ҳаиныҟаҳамҵа аҿар, убриаҟара аҿар рхы иҭагалатәуп, ирыцхраатәуп, ирыгәҭастәуп. Уи ада иауӡом. Ҳаидызкыло ҳбызшәоуп, зегь раԥхьа инаргылан, ҳдоуҳатә культура зегьы ҵаҵӷәыс иаҵоу абызшәоуп, убри аҵыхәала абызшәақәа рҭҵаара ҳазҿлымҳазароуп. Аԥсуа-адыгатә гәыԥ иаҵанакуа абаза бызшәоума, адыга бызшәоума, адыга бызшәа дырроума, зегьы лнапы алалкеит. Илдыруан лара аԥхьа иргыланы иҟаҵатәыз. Избанзар, ҳара ҳақәын аконференциақәа рҟны аԥсуа-адыга жәларқәа зегьы рҟны, аха убраҟагьы ацхыраара даараӡа ирацәаны иҳалҭон абри абаза бызшәа адырра аҟны, адыга бызшәа адырра аҟны. Лара ара дызԥхьоз зны-зынла ҳарҭгьы ҳнеины ҳлылатәон, избанзар, аинтерес ҳаман, аԥсуа бызшәа ахала иузҵааӡом. Ҳлылаҽхәон есымша, аҩадатәи Кавказынтәи иаауаз зегьы ауниверситетқәа рҿынтә ианааилак, абас дышҳамоу, ашәа ҭыԥҳа ҳәа. Ллекциақәа есымша аинтерес рыҵан, ахәыҷқәа ргәы иаахәаны инеиуан. Акыр шықәса аус лыцзухьаз лҩызцәа ирҳәоит, зус здыруаз, згәы ззыбылуаз астудентцәа ирзааигәаз аӡә лакәны дшыҟаз. Даҳцәыӡит аҩыза иаша, аҩыза бзиа, есымша аиаша иашьҭаз. Ауаҩы лаша, аԥсҭазаара иеигәырӷьоз, иахьеи уахеи ҳадгылаз, иахьеи уахеи мҩак иҳацаныз. Ҳәара сзыцәгьоуп, иашаны. Лаԥхьа ишьҭаз лусқәа рацәан, дызҿыз аусқәа рацәан. Ауниверситет аҿы даԥхьон. Егьырҭ ауаҩы илымшо, лара лыда уаҳа занааҭ леиԥш издыруа абызшәақәа, аԥсуа бызшәа, адыга бызшәа, аҟабарда бызшәа, рбызшәа дырраҭ лагала, хаҭала, конкретла ԥшь-бызшәак бзиаӡаны илдыруан. Лҿаԥыц бзиан, астудентцәа зегь бзиа дырбон, бзиа даҳбон. Мышкы данаҳамбалак дыгәхьааҳгон. Абри Наташа даныҟам, ара акоридор ҭацәуп ҳәа ҳаргьы, дасу аԥсҭазаара згәы азыҳәоз, бзиа избоз лакәны дҳаман, ҩыза ҵас дҳадгылан. Еснагь илахҿыхыз, ауада данааҩналоз илхылҵуаз ашәахәақәа аколлектив зегь ҳарԥхон. Уи лгәалашәара наунагӡа иҳацзаауеит ҳәа азгәарҭон Наҭа Урысбеи-иԥҳа Лыҳ лколлегацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аниме иныҟәо ахаан аԥсышәала идырцәажәеит. Ари амультфильм аиҭагареи адублиаж аҟаҵареи алыршахеит амобилтә еимадара А-Мобаил абзоурала. Аӡыргара аҟынтәи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аҿар рҽеидыркылоит, рҽаздырхиоит аниме ахәаԥшра. Амультипликациатә фильм «Иныҟәо ахан» адунеи аҿы ахәаԥшыҩцәа рацәаҩны ихнаххьеит. Ҳтәылаҿгьы аӡәырҩы бзиа ирбо аниме уажәшьҭа аԥсышәала ицәажәеит. Амультфильм аӡыргарахь иааиз иаҳзеиҭарҳәеит аԥсуа вариант шырбаз. Бахәаԥш! Ишԥаԥшӡароу! Аҩн хәыҷы шԥахасану! Арахь маӡала саалоит сара. Акырынтә ҳахәаԥшхьеит ари афильм. Иуҳәозар, Хаиао Миаӡаки иҟазара даараӡа бзиа иаҳбоит. Ԥсышәала иахьҭыҵыз даара гәырӷьара дууп ҳара ҳзын. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп А-Мобаил. Ишыжәдыруа еиԥш, иаатит уажәы телеканал Аԥсуа мульт. Ҳгәы иаанагоит, ари афильмгьы ҳдырбалап ателехәаԥшрала, уи гәаҳәара дуӡӡоуп. Ахәыҷы ихы данақәиҭу дызхәаԥшуа амультикқәа роуп. Ари цхыраагӡа дууп аԥсшәа аҵараҿы. Зныкымкәан сахәаԥшит урыс бызшәала, усҟангьы сахьахәаԥшуаз цәгьала исгәаԥхон, аха сгәы иахәеит ԥсышәала иахьеиҭаргаз азыҳәан, уи даара аџьабаа аҵоуп. Акиноиндустриа цәгьала аҵакы ду амоуп ауаа рҭоурых аҿы, ркультураҿы. Хәыҷык сазааҭгылар сҭахын абри Аԥсны аҩныҵҟа ишыҟам абри акинотеатр аҳасабала иҟоу азданиақәа, аҿар ахьнеиша, иара аҭыԥ иахьаҳдырбаша иҟалар иаҳагьы еиӷьхан. Еиҭаргаз зегьы еилыскаауеит, имариангьы еиҭагоуп, зынӡаскгьы иугәамԥхартә иаҟаӡам, ахәыҷқәа иаҳа еилыркаауеит, иаҳа ргәы азцаратәы иҟалоит, ҳаргьы ҳанахәаԥшуа ҳгәы духоит, избанзар абри еиҭарго шамахамзар акгьы бжьасыжьӡом, зегь сахәаԥшуеит, иара урысшәала самыхәаԥшуазаргьы, абри ԥсышәала анеиҭарго иаҳа исзааигәоушәа исгәаԥхо. Амультфильм урысшәала сахәаԥшхьеит, ԥсышәала абыржәы иахьа сахәаԥшит. Даараӡа исгәаԥхеит, избанзар сара сгәы иаанагоит ас еиԥш иҟоу амультикқәа аԥсшәа аҵара хәыҷык ацхыраара ҳнаҭоит, избанзар саргьы схаҭа ԥсышәала ацәажәара хәыҷык исцәыцәгьоуп. Убри абзоурала сгәы иаанагоит ас еиԥш иҟоу амероприатиақәа, насгьы ҳара иаҳуалуп ҳауаажәлар аԥсшәа абзиабара рылагӡара. Сан дыԥсуаӡам, убри абзоурала хәыҷык исцәыцәгьоуп, аха зегь акоуп. Схатәы бызшәа даараӡа бзиа избоит, исҭахуп ибзианы сцәажәаларц. Амультфильм абжьы ахаҵара ус мариаӡам, ииашан арҿиаратә знеишьала оригинал иазааигәан аԥсшәахь аиҭагара хықәкыс ирыман уи знапы ианыз. Аԥсуа бызшәа арҿиареи еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра дыркреи хықәкыс ишьҭыхны арежиссиор Хаиао Миаӡаки иаԥҵамҭа иныҟәо ахан аԥсшәахь еиҭаган. Уи алыршахеит амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраарала. Ҳара ари аидеиа ҳхахьы иааижьҭеи мызқәак ҵуеит, аиҭагара ҳалагеижьҭеи ҩбаҟа мчыбжь ҵуеит. Ҳара даара аҭакԥхықәра дуны ҳазнеит ари аиҭагареи адубляжи аус, избан акәзар, ари зегьы иазкуп аԥсуа бызшәа аӡыргара, аԥсуа бызшәа апопулиаризациа, ахьчара. Насгьы ҳара бзиа иаҳбо аниме алаҳхит, уи азыҳәангьы аҭакԥхықәра иаҳагьы еиҳахеит. Иахьа иӡыраҳго иныҟәо ахан изымааз зегьы иахәаԥшыр рылшоит онлайн, асайт filmahome.biz ҳәа захьӡу аҟны, насгьы мызқәак раԥхьа иоуҳашьҭыз аефир ахь аканал Аԥсуа мульт аҟны, уи зегьы рзыҳәан иаартуп, изҭаху зегьы, изылшо зегьы асайт ahome.biz аҟны иаадыртыр рылшоит, иахәаԥшыр. Иныҟәо ахан зымбац аӡәыр шәыҟазар, шәыццакы, уи аԥсышәала ахәаԥшра. Бара алаԥш ӷәӷәа бымоуп. Уи ахыхрагьы ус имариаӡам. Амца цәажәоит. Аӡәы изеиҭоуҳәаша акы акәындаз иара. Ҳаул уоума? Мап, џьоушьҭ, сара имабыршәаго иҿаасҭо кальцифер сыхьӡуп. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 300-ҩык аҿарацәа 29 ҳәынҭқарра рҟынтәи рхаладырхәит Петербург имҩаԥысыз жәларбжьаратәи амедиафорум. Урҭ рыбжьара иҟан Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра аусзуҩцәагьы, арежиссиор Дауҭ Кьышьмариеи аграфика адизаинер Сослан Ҵәыџьбеи. Афорум хықәкыс иаман акультурақәа реимадара, иара убасгьы хыс иаман диалог культур ҳәа. Жәларбжьаратәи афорум иаҭааит ирацәаҩны асасцәа дахьқәа зыхьӡ рдыруа, аҿарацәа ирзымҩаԥыргеит аҟаза иклассқәа. Ҳколлегацәа ирацәаҩны аҩызцәа дырҳаит. Егьа ҳзеиҭарҳәоит уи аиԥылара шымҩаԥысыз. 17-тәи амедиафорум акультурақәа реимадара есышықәса имҩаԥысуеит. Сынтәа уи иалахәуп 335-ҩык. 39 ҳәынҭқарра рҟынтәи. Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра ахаҭарнакцәа ҳара, Дауҭ Кьышьмариа, Сослан Ҵәыџьба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы ишьақәгылаз агеополитикатә еиҿагыларақәа ари афорум рацәак ианымԥшит. Санкт-Петербург дырҩегьых иԥылеит шәҩыла аҿарацәа, Евразиа иаҵанакуа атәылақәа рҟынтәи ажурналистцәа, арежиссиорцәа, афотографцәа, аблогерцәа. Я принимаю участие в «Диалоге культур» уже во второй раз. Для меня это событие, где я с радостью встречаюсь со старыми друзьями и нахожу новых. Я принимаю участие как фотограф и представляю серию своих работ о Казахстане. Мои работы о людях, о нашей обыкновенной повседневной жизни. Я постарался передать всю эту красоту в своих работах. Ты знаешь, что такое Абхазия, где она находится, и, может, ты хочешь побывать у нас? Конечно, об этой небольшой, но очень красивой и самобытной стране я наслышан. Так как я очень люблю путешествовать, я обязательно однажды хочу посетить вашу страну. Афорум алахәылацәа рзы еиҿкаауп аинтерес зцу апрограмма, аҟаза иклассқәа, адискуссиақәа, астолгьежьқәа, афотоцәыргақәҵақәа, иҭоурыхтәу аҭыԥқәа рҭаара. Ҳазхәаԥшыз ацәыргақәҵа шьахәуп, арҿиарауаа рацәаҩуп, ҳрабадырит. Ҳазлацәажәоз иаҳзеиԥшу атемақәа даара ирацәоуп. Иҟоуп аурысшәа ззымдыруагь, аха ҳаицәажәоит англыз бызшәала. Египет, аԥсуаа ишырҳәо, Мысрантәи иааз арԥыс Иасер Алаа Мабалак иоуп ижәбо. Даара сеигәырӷьоит ааԥхьара ахьсымоу, схы ахьаласырхәуа ари афорум. Сара сзы ҳаҭыруп сыԥсадгьыл Мысра аӡбахә ахьӡырызго, сусумҭақәа Ермитаж аҿы иахьцәырго. Египеттәи аныҟәаҩ-фотографк иаҳасаб ала саарыԥхьеит афорум ахь. Сҭыхымҭақәа раӷьырак стәыла акультуреи ақьабзқәеи ирызкуп. Уи аҩыза алшара ахаан исаҩсыжьуам. Иасери ҳареи акыр ҳаицәажәеит, изеиҭаҳҳәеит ҳаԥсадгьыл аҭоурых, аԥсуаа ҳзеиԥшроу, ҳгәы иҵхо. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны уаанӡа дшазыҟаз акәымкәа, уажәшьҭа игәаанагара иԥсахит. Саҭаандаз, сыблала избандаз ҳәа дҟалеит. Аԥсни сареи ҳаибадырра ҟалеит ашкол санҭаз, избанзар ашколтә программаҿы иҟоуп Аԥсны аӡбахә. Уажә хәҭа-хәҭала зегь сгәалашәом, аха араҟа аԥсуаа рбара даара сеигәырӷьеит. Ҩыџьа арԥарцәа аԥсуаа срабадырит. Ҳанеицәажәа ашьҭахь, исҩызцәахар сҭаххеит. Урҭ ирыбзоураны Аԥсны даҽакала исзаатит, аинтерес шьҭысхит. Иҵегьы иааигәаны издырындаз ҳәа сҟалеит. Гәҭакыс исымоуп Аԥсны аҭаара, сыблала уи абара, ирацәаны асахьақәа рыҟаҵара. Иазгәаҭатәуп афорум ишамоу аҩаӡара ҳаракы. Исасцәаны иаҭааит Урыстәыла Ахада ауаажәларратә проектқәа ирызку иусбарҭа анапхгаҩы Сергеи Новиков, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа азы адепартамент аиҳабы Мариа Захарова, Урыстәыла ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы Владимир Соловиов уҳәа зыхьӡ рдыруа ауаа рацәаҩны. Санкт-Петербургтәи афорум акультурақәа реимадара нымҵәандаз ҳгәахәуеит, аамҭа шцо убаӡом. Акы нҵәар, даҽакы иалагоит. Убри аан ааԥсара уныԥшӡом. Зегь раасҭагьы иухызхуа аибадырра, аицәажәара, аилибакаара, аԥышәа аимадара ауп. Еиҭаҳҳәаша рацәоуп. Уи анаҩстәи анҵамҭазы инҳажьып. Сослан Ҵәыџьба, Дауҭ Кьышьмариа, Аԥсуа телехәаԥшразы Санкт-Петербургнтәи. Атлетика лас, ашахмат, абокс, адзиудо, аԥкьаҭымпыл, зхы иақәиҭу ақәԥара уҳәа зынӡа 14 спорт хкы еиднакылоит сынтәа ашкол хәыҷқәа рреспубликатә олимпиада. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа рахьтә сынтәа аолимпиада иалахәуп 500-ҩык рҿынӡа. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара 17-тәи ареспубликатә спартакиада хацыркуп Аҟәа. Уи аартра далахәын Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа, уи ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа, аспорттә еилак ахаҭарнакцәа. Инал Габлиа аспортсменцәа мыз дуӡӡак имҩаԥысуа аицлабрақәа рыҟны аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Иахьа иааҳартуеит 17-тәи ареспубликатә ахәыҷтәы спартакиада. Ижәдыруеит иара 14 хкы рыла ишшо. Иахьа атлетика ласала ҳалагоит. Ишәзеиӷьасшьоит аманшәала, ақәҿиара, Аиааира дуқәа шәгалааит, иахьагьы, уаҵәгьы шәԥеиԥш лашазааит. Аԥсны азы шәцеит лашаханы, абра аҩыза спортсменцәа ҳамоуп ҳәа ҳшәықәгәырӷьо Анцәа ҟаиҵааит. Анаҩс аицлабраҿ ишаԥу еиԥш иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын абираҟ. 17-тәи Аԥсны ашкол хәыҷқәа рыспартакиада иаартуп ҳәа иԥхьаӡазааит. Аспартакиада апрограмма иалоуп 14 спорт хкы. Уи атлетикалас, ашахмат, абокс, адзиудо, аԥкьаҭымпыл зхы иақәиҭу ақәԥара, асамбо, атлетика хьанҭа, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, анапылампыл, иара убасгьы иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы ҿыц иалагалаз аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа, ахыци ахәымпали рыла ахысра рыхкқәа. Аспартакиада иалахәугьы Аԥсны араионқәа рҟынтә иашьҭоу еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа роуп. Урҭ аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа роуп. Аԥсны аҵара аминистр идҵала аспартакиада иалагаанӡа ашкол аҵаҩцәа заанаҵы аԥышәарақәа арҭеит. Аспартакиада аӡбаҩцәа реилазаара хадара азиуеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Аслан Ҭаркьыл. Аспартакиада мҩаԥысуеит ҩ-хшарак, ҩ-етапкны. Актәи аетап араионқәеи ақалақьқәеи аҵара ҟәшақәа рнапхгарала имҩаԥган Аԥсны араионқәа рспартакиада. Убраҟа иалкаахаз рыла ишьақәыргылан еизгоу араионқәа ркомандақәа. Убарҭ роуп иахьа абраҟа абри аспартакиада иалахәу. Иҳаҩсыз ашықәсқәа ирыҽҳарԥшуазар, аспартакиада иалахәын 1200-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа. Сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә иазҳаит, ари иарбага бзиоуп ҳәа азгәеиҭеит Аслан Ҭаркьыл. Иара абри аспартакиада угәы иаахәаратәы иҟоуп есышықәса рхыԥхьаӡара шазҳауа. Иаҳҳәозар, актәи аспартакиада аҟны имҩаԥаагоз 500-ҩык ахәыҷқәа алазҭгьы, усҟан бжь спорт хкы рыла ишьақәыргылан. Иахьа ҳазԥшуп 1200-ҩык инарзынаԥшуа 14 спорт хкы рыла. Араионқәа рҟынтә иаашьҭоу ахәыҷқәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҳарџьала, дара Аԥсны аҳәынҭқарратә Аҟәатәи алицеи-интернат аҟны рыфара, рыжәра зегьы еиҿкаауп. Убраҟа инхоит. Ари мызкы инарзынаԥшуа имҩаԥысраны иҟоуп ашкол хәыҷқәа рыспартакиада. Аспартакиада актәи амш азы аспортсменцәа рҟазара аадырԥшуан атлетикалас аҟны. Араҟа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа 100 метрак адистанциа аҟны аиԥхныҩларазы. 100 метров сыҩуан, актәи аҭыԥ аанызкылеит. Шьҭа афинал ахь ҳаиасыр, ибзианы схы сырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Афинал уа иарбан дистанциоу? Уагь 100 метров, шьҭа иаиааиқәаз еицыҩуеит. Сынтәа аспартакиада шәышԥазыхиоу, иарбан ҭыԥу шәзықәгәыӷуеи? Акоманда бзиоуп. Срықәгәыӷуеит. Ибзианы ҳхы ааҳарԥшуп ҳәа срықәгәыӷуеит даараӡа. Ҳара 40 ауаа ҳаҟан, аха ҳмаҷны ҳауп, абжаҩык изымааӡеит. Избан? Ичмазаҩуп абжаҩык. Иарбан лҵшәақәоу макьана иахьазы иаашәырԥшуа? Сара абыржәы сыҩуан 100 метров аҟны. Уаҟа аԥшьбатәи аҭыԥ ааныскылт. Ареспубликатә спартакиада хыркәшахоит рашәара 21 азы. Убри аамҭа иалагӡаны ашкол аҵаҩцәа еиндаҭлараны иҟоуп анаҩстәи аицлабрақәа 11 рҿы. Асида Саӷариаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уажәы еилаҳкаап аҩашаҽны амш зеиԥшрахо. Араҟа ацхыраара ҳарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа, дара изларыцҳауа ала, уаҵәы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалахом, амчыбжь актәи азбжазы ақәа леир алшоит, аҳаир қәыӷәӷәара аҽаԥсахуеит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леир алшоит. Гәдоуҭа ҽынла 22, уахынла 15 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Афон Ҿыц ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Очамчыра ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа. Ақәа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы анаҩс амш еилгоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 20, уахынла 15 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Гал, ҽынла 21, уахынла 14 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҩс еилгоит. Риҵа иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла 22, уахынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Ԥсҳәы, ҽынла 20, уахынла 15 градус рҟынӡа ақәа леиуеит, анаҩс амш еилгоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа, ҽынла 22, уахынла 17 градус рҟынӡа. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, амшын аӡы аҟәандара 17 градус рҟынӡа. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.